Praise the Lord to everyone. Moilan te Kahwang minyong ha. And I believe today night God is going to do again some amazing work among us. Üne tao ütinglak teinang üne-o shao Kahwange yelakpe teman yantang me lam woilak she. Today's my topic is trust in the Lord in any situations. Tenyihpu üjing ngao, ngaokeng hatüo Kahwang ngao ükengnyu ne tao yahpeipa, nang Kahwang te ütinglak tao shepu yahpeinang. Sometimes we go through very hardest time in our life, that is true. Hipak te hatüo teman üyin yonge yemeipu ju peipu hatüo peipa üting ngohnang. And sometimes the hardest time break our heart too. Hüyange ütam ütampu hipak me teman mongjang-o yonge yemeipa hatüo ke mongjang paiya hatüo ke mongmeng mongtakpu hipak-o peinang hatüo üting ngohnang. Sometimes the situation which is surrounding us makes us totally disappointed that we are not able to hear God. Hüyange hatüo üting ngohnang üne-o hipak hipak te hatüo ke teman yonge mongmeng kahlan she shaji lahwang taipu hatüo Kahwang hang aohi ngao yejaihupa hatüo ke lahwang taipu hipak-o peinang teman te. And that always happen by the surrounding people, those who are with us. Hatüo hipak phei me ngohnang teman ao, teman shong te opu kahtalan shishao me, teman shishao te opu lan ünang me hatüo ke peipu ngohnang. So today's we will see Psalm 55. Teya teman hatüo tao Laihem 55, 55 te leiha. We know David, a mighty king. Teman-e David üyin-a teman-e iye yong wongnangpu ahngpa ja ne teman-e ngenang. And he's a very closer to God. Hüyange iye yonge Kahwang shishao te opu kahta üyin ja ne teman-e David üyin ngenang. He also gone through like the situation where heart feel break. Hüyange i-o hatüo kihpu yaphan ja i peiyangki hatüo ke yong mong paiye, hatüo ke yong mong te takpu hipak hatüo ja David üyin te peipu jeng teman-e ngenang. The most hardest task in our life when we think that God is not hearing our prayers. Hüyange teman hatüo ke, teman-e ja shene yopyapu, teman-e yoppu ngao wange Kahwange yejanpu yang, yejaipu yang shepu hipak hatüo kihpu me teman te yonge shaji disappoint ne menge teman üyin te pei tamnang. Sometimes our thoughts makes us so disappointed that we are not able to hear the God's voice in the storms. Hüyange teman jute hatüo ke yonge disappoint ne menge tamnang. Teman-e Kahwang ngao yejaihupu, üne Kahwang ngao teman-e yejaihupa hatüo ke teman jute khongkümpu hatüo ke mah taipu hipak. Same way, David also saying, Psalm 55 verse 1, "Give ear to my prayer, O God." Tao jingne hatüo Psalms 55 hatüo lungta 55 me teman nge, David-e ipu ngenang. Tao yoppu jaipha nang na shong jaipha she hatüo David te yoppu hatüo teman ngenang. O God, and do not hide yourself from my supplications. Hüyange aopu tao yoppu aopu nang lo ta ngoh pha tao yoppu jaipha nang ta lo ngoh kei she hatüo ke David i yoppu hatüo Kahwang te yoppu. Verse 2 says, David even saying, "Lord, hear me, I am restless." Hüyange ünyo jam ling i meipa, üte jaipha, hüyange janpha, ümong shangpu taowe yong tole yemei okpe ümong shangpu hatüo ngohnangki she David-e. Sometimes that our thought makes us restless in our mind and we are not able to hear God's voice. Hüyange hipak hipak te hatüo ke teman jute ya hatüo ke yonge tole mei ne yetampu hatüo teman-e ngenang. Lanje yonge jute ya teman jute te shangne tampu hatüo ngenang. And that thoughts were very deeper in his mind. He's not able to get rest. That's why he's crying out before the Lord, "Oh Lord, hear my prayer." Tao jingne i hatüo ke i jute khongkümpu teipu kaiye, yetei ütei hatüo jute me lanje teipu kaiye, mong hatüo mong toloimei yokpu i me lanje toloimei yokpu yong restless ne hatüo ke sheyange, hatüo ke i üyin ngohpu kaiyange i David te Kahwang te yoppu hatüo teman-e ngenang. I believe, my dear brother and sister, many people these days going like that in their mental situation, where their past, their future, their mistakes, their everything devil putting in their mind, and they being disappointed and restless in that moment. Hüyange hatüo ke tenyih ngainyihpu kahtalan mapu hatüo ke tai ngohnang pei, linyangpu ju jingne üne shao ngoikülak, hatüo khongkümpu teiyange, khongkümpu teiyange mongjang ju teipu kaiye mongjang me toloimei yokpu yonge shangpu restless ne mengpu kahtalan mapu hatüo ki ngohnang pei. In that situation, sometimes we feel God stop talking to us. Hatüo hipak me teman te Kahwange ngaopu lak mahnang. And like that situation, when comes our life, we feel to give up. Hüyange hatüo hipak me teman-e shaji hanghipa yaphan, hanghipa pao ne, hanghipa jamphen ne she taiwante teman-e mah tainang. My dear brother and sister, even David also felt like that. Hüyange David-o hatüo ki, i üyin te peipu yaphan kaiye hatüo ki David-o pei tan. That's why verse 6, that verse 6 is touched to my heart because everyone thinks like that as David is thinking right now in the depression. Tüo ki mapu hatüo David üyin-e taipu ki hatüo verse 6 me leiwante, üleng 6 me leiwante, David te taipu ki Samuel-lan hatüo ki, kahta ütam hatüo ki tai ngohnang pei. So, Psalm 55 verse 6 is saying, "So I said, on that I had wings like a dove." Hüyange hatüo verse 50, üleng 55, verse 6 me hatüo üleng 6 me ipu ki, aoshu ki, ümo üyang ngoh shiphang she hatüo ki aoha, aoshu ki ümo üyang ngoh shiphang she hatüo David te taipu hatüo ngenang. So I would fly away and be at the rest. Hüyange tao hatüo aoshu ki üyang ngohpu shiphang, tao pu taiyange tao toloimei ha shepu she i taipu ngenang. Indeed, I would wander far off and remain in the wilderness. Hüyange mapu hatüo wüngketekpu nyoijing me phao nyoiyingjong hatüo wüngketekpu nyoijing me tao pu taiyange hatüo nyoijing me tao toloimei ngoh ha shepu she David i üyin hatüo ki taipu ngenang. So I also felt like that in the time of the troubles when my heart broke down. Tüokhei tao hatüo ki-a, aopa hatüo kipu juwan peiya pei tao hatüo tai hei peinang. Tao ke ngoh shiphang no tao hatüo ki pu taiyange toloimei ngoh shepu she tao tainang. I believe 100 upon 80 people think like that. Would I may have the wings like a dove that I can fly away. Tüokhei tao tainang üne tao hatüo ki-a kahtalan kahta 100 mepu 80 kahtalan hatüo ki tai ngohnang pei. Tao ümo üyang nyim shiphang no, üyang nyimpu ne meng kema tao hatüo ki pu tai ha shepu taipalan ma ngohnang pei. Being a human, we also want to be overcome very faster and we want to escape from the problems. Teman kahtoknyu mei i ne meng taowe te teman-e shaoshingpu, hüyange problem me teman hipak laowe yengohhu. Hüyangpoi shangpu, hüyange shaoshipu nyoijing pam pam she taiyange toloimeipu, ümei tüohupu, hatüo shangpu yenanpu hatüo ngohnang. My dear brother and sister, there is no place on the earth where the problems will not comes in your life. Tüokhei, kahtoknyu me üken ja no yenang üyange hatüo shaoshipu te lolak nyoi ja no yenangpe kahtoknyu khongkümpu me üken pheipe me nang shaoshipu teman jing problem aopu yekümlak. Sometimes we wanted to escape and run away from our problems. Hipak hipak te teman-e, teman üyin te peipu yatu shao me yanne taihupu mongjang peinang. But I want to encourage you. Hüyangpoi tao hatüo numante ihupu-a. When we pray to the God, God make us stronger and stronger in faith. Kahwang teman-e aope Kahwang te yopya pei, Kahwang nange yin tao ütinglakpu me shemong, shemong she nange linge tampha she teman-e yopya. We pray, God, we wanted to have closer relationship with you. Hüyange teman-e Kahwang nang phei nyih phipu me nang shong te o she, she o she peilak jingne yoppu ne meng. We pray to the God, God develop the patience in our life. Teman hatüo ki yopnang, nange teman nang te nan okpu hatüo mongjang teman te yahkei she teman yopnang. How it will come? Hao hatüo hangke peilak shi. When the problem comes. Aope hatüo teman üyin te problem peipu ne meng kema. When the problem comes, aope teman üyin te hatüo kipu yatu shao. Sometimes we feel restless. Hipak hipak te teman toloi yemei okpu mongjang toloi mei yokpu hipak peinang. We wanted to escape. Hüyange hatüo problem hatüo teman te peipu yatu shao mepu yan taihunang. We want to run away. Hüyange teman hatüo mepu phatte taihunang. But my dear brother and sister, hüyangpoi tao kenpu nyanao jeinaolan, I want to encourage you. Taowe Kahwang ngao me yaphanang tao ihu. In this same Psalm where David feeling restless, hatüo Psalms lai tao lai he me mu hatüo David i üyin me toloi meiye yetao okpu hatüo ke restless mengpu teman ngenang. Why? Because his own companion friend with him, whom he have a very sweet fellowship. Hangne shipu ne meng kema i phei neipu hatüo i phei yong close friends. Shempa ümei nang mengpulan ngohnang. He coming against him. Hüyange hatüolan-e i phei Tok teiye hatüo ke hoke yongpu hatüo ngepu. His heart break. Hatüo hipak me iye shinne monghüm me mong hatüo ke phan phayange, ai ha mei ne ngohpu i phei tei ta hatüo ke hoke yongpu jingne i mong mengpu hatüo David te ngao. That is true. Sometimes enemy try to make us emotionally weak. Tüo jingne hatüo üting ngohnang aope teman hatüo ke ngohpu hipak me teman te wepalan-e teman juteih mongjang yonge weak ke hatüo nyai tamlak jingne juteih menge juteih mongshang tamlak jingne hatüo ünu pei tamnang. Being a Christian person, we should be having a prayer attitude and believing attitude that God is exist. Tüokhei teman Christian kahta üyin ja teman-e Kahwang phei chinghei japu yoppu khümpu me wongnangpu üyin ja ne teman ngohlak wongpong yang. My dear brother and sister, Tao kenpu nyanao jeinaolan. I want to say one thing to you. Taowe numante ja ihunang. When you are not able to hear anything in your situation and you reach in that kind of situation where you felt that I am died. Nang hatüo ke shaji taowa, üyin-a shaji lishopu yaphan ja me peipu. Hanghe to ye i yeshepu hipak ja peipu hipak me. Let your situation, let your thought may not rule you. Tüokhei nange teipu juteih, yange nang yaha tüo kipu, nang üyin te wanglam lam ne ta tüo. You start to meditate the word of God. Hatüo kipu wanglam lam ne tampu, tamshao me nange üwangne Kahwang ngao meditate ne mengla ükongwang tüo. When you don't understand anything, Ao, nang hango yeshingpu, nang üyin te hango yeshingpu peipu hipak me. Just keep trusting God. Nange Kahwang te ütinglak ne wangya. Try to find out the lesson and the example from your chapter. Hüyange nange Kahwang ngao me yaphan yange nange hanghepa ütingpa lesson hanghe shi, hüyange leppu hanghe shi nang hatüo Bible me yamtüoh. Problem will come everywhere. Teman te problem sha lan shepu, ükan phi me yoiyoi phei shupu yaphan me hatüo, teman te problem sha pei ka. Rich people also have problem, poor people also have a problem. Toi hatüo shangshia ngohnang, hakpa to shangshia ngohnang. Single people also have problem, married people also have a problem. Single life kahtalan, yoi sha ngohpulan-o iman me shaoshipu ngohnang, yange chingnyoipu, nao, chingnyoipu nyuyong payong couples lan mo shangshi ngohnang. Everywhere problems. Moilan me ükan phi me shangshi ngohnang. Sometimes we give up and we say, "We wanna fly away, we wanna escape." Hüyange teman hipak hipak te, taowe hatüo shangshipu yan tai hunangki, hüyange taowe hatüo shangshipu pu tai hunangki, hatüo yingyelak jingne she teman. But let me tell you, Hüyangpoi tao ihu, if you go to the moon also, there will be problem. Nang lenyu te ongyahpoi hatüo mo nang te shangshi ngohlak. How do you breathe? Hangke lao helak. No oxygen. Oxygen ünang. You go to the wilderness and say that I will be do and I will make their camp and I will stay there very peacefully. Nang hatüo phaonyu yingjong te taiyange tao hatüo kanting me kem wela kem iyange, ha kanting me tao tole mei me ngohlak shiyahpoi. How many days you can survive by small food what you brought with you, and one day it will finish again problem. Nang hatüo ke nang hipak lao hahlak hatüo keme taiyahpoi hatüo keme phei peiya nu nang te hatüo problem ne menglak ünu shangshia hei peilak. But I want to tell you, Hüyangpoi tao ipa hupa. How David ending this psalm, that is very powerful. Hüpoi hatüo Psalms lai me hangke David i üyin kümpu shi tao hatüo ihu. 55 verse 23, last line what he is writing, that is very powerful line. 55 verse 23 me hatüo ngenang. Last line. Ükümpa line me hatüo 55 verse 23, ükümpa line me David-e nyanlakpu. You go and read this scripture at home, you will find what kind of situation he is. Nang hatüowa taiyang iya, hatüo hanghe shi, hatüo nang yong me ngeklak. So I will read first 22 and then last line of the 23. Hatüo 22, yang ükümpa line 23 hatüo ilaklak. Then what he's saying, "Cast your burden on the Lord." Nang shangpu-a Youngwanpa te ke tamtüoh shepu ngenang. And he will sustain you. Hüyange iye nang teke anglak shepu ngenang. He shall never permitted the righteous to be moved. Khakshupu kahtalan iye aope-o nao ne yetamkelak shepu hatüo 23 and last line, "But I will trust in you, O Lord." Hüpoi hatüo ükümpa line mepa, O Kahwang, hüyangpoi tao nang te ütinglaklak hatüo ipu ngenang. I want to encourage you, let situation not take the faith over the Lord which you have in your life. Tüokhei teman tao hatüo ihupa, nang ütinglakpu hatüo Kahwang jam angyang phei me hatüo nang ütinglakpu mah taine tatam. When people deceive you, when people cheat you, when people perish you, Aope kahtalan-e nangte loi lampu me, kahtalan-e nangte toi langlak pa lam me, yonge yemeipa hatüo kih-e lo lampu hipak me nang Kahwang te ütinglakpu hatüo yah teine tatam ha. When situation started to come like a sea and storm in your life, Aope nang te hatüo kih-e yonge yengnyu yengmok kih-e, hüyange yongwang yangwang hi meng peipu kih-e nang üyin te hatüo yemeipu juwan shaoshipu hatüo peipu hipak me nang te, shangshih peipu hipak me. In that also you need to meditate the word of God. Tüokhei hatüo shangshipu hüyange yemeipu juwan nang üyin te peipu hipak mo, hatüo Kahwang ngao hipak You know meditate ne meng ya. Why I am saying this? Tao hatüo hangne ipu she numante. You need to know who Jesus is. Tüokhei nange hatüo aohi Kahwange aohi she, hüyange Jesu Khrista aohi she hatüo shinglak wong. When you know who Jesus is, that is the very powerful thing in your life. Tüokhei nang hatüo shingyahpu ne meng kema nang üyin jingne hatüowa yong wongnangpu Kahwang ngao ne meng. That's true, storms can come in your life. Tüokhei hatüo üting ngohnang nang üyin te yong yemeipu hatüo peikelak. It will come like that, that you will feel your boat is going to be sink in the water. Hüyange nang te hatüowa nang ongpu hatüo yeng wan-a yei nipu shinne nang te hatüo kih-e peikelak. But understand who Jesus is. Hüyangpoi nange taitaowa aohi she nang te paopu Jesu Khrista hatüo pei taitaowa. When boat about to sink, Jesus is coming by walking on the water. Aope hatüo yenglen, yengwan aope hatüo yengnyu te nyippe ta nipu hipak me Jesu i yeng tangte peipu nge. Understand God is powerful. Tüokhei teman Kahwange yong wongnangpu Kahwang taitao. Our God walk over the storms. Tüokhei hatüo kihpu yemeipu hipak juheiwan mo Kahwang teman phei ngohnang. Let prayer and worship become every day of the part of our life. Tüokhei teman üyin me, nyih phepu me, ya phepu me teman-e Kahwang phei chinghei japu i müktishiwa tampu me teman ngohnang. Because if you read every day the word of God, you will get to know how great God we are serving. Tüokhei nang aope Kahwang phei hatüo kih-e yahne ükongwangpu ne meng kema, hangshin-e Kahwang ünganpu nga hangshin yongpu teman hatüo shinge yahlak. Don't be the godly people who pray and take fasting when the situation comes. Tüokhei nange teman Christian kahta ja, teman-e hanghipa situation ümeng, juwan ümeng pei keke shipu hipak me hei yoppu üyin ne nang tang o. Be the man of prayer like Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Tüokhei teman-e Kahwang te yoppu-a Daniel i shimpalan teman-e David, Daniel üyin ja li teman hatüo kih-e ngohne ngang ha. You know, they didn't pray when they seen the furnace fire. Iman hatüo ngaipu ngeyang iman hatüo jingne yoppu yeje, yoppu wangpu yeje. But their life was prayerful life. Hüyangpoi iman üyin me yoppu üyin ja ne iman ngohyangki. That's what when the situation comes, when the problem comes, Hüyang tüo jingne iman te hanghipa juheiwan peiya pei, hanghipa yemeipu juwan peipu hipak. God stand with them. Kahwang iman phei yongyangki. Daniel did not pray when only he went in the lion's den. Daniel iye hatüo meilang sha te ongpu, meilang khok sha te ongpu hipak sha me iye Kahwang te yoppu yeje. But he was the man of prayer, continuously seeking God. Hüyangpoi Daniel i üyin-a yoppu üyin ja ne ngohyangki, hipak phei me Kahwang yampu üyin ja ne Daniel ngohyangki. That's what when he gone there, Hei, tüo jingne i aope hatüo meilang khok sha te ongya pei. God closed the mouth of the lion. Tüokhei hatüo hipak me Kahwang hatüo meilang ju ponpu teman ngenang. I want to encourage you. Taowe ihupu-a numan. In your problem, try to seek Jesus. Tüokhei nang te shaoshipu hipak me, yemeipu juheiwan hipak me nang Kahwang yamne kongwang. God will give you power and God will tell you the problem solution too. Kahwange nang te wong phaklak, hüyange nang te solution Kahwange phaklak ngohnang. Because our God is great God. Tüokhei teman Kahwange üngan wong, hüyange iye üyongpa teman üngan wong pheipu Kahwang ngohnang. I want to tell you, Taowe nang te ihu. Whenever this brain stop thinking, Aope nang juteih, teipu lakpu hipak me. What to do? Hangke shilak-e. But yet God has a purpose. Hüyangpoi hatüo hipak mo nang üyin jingne Kahwang purpose ja ngohnang. When Jonah could not understand what to reply to the people, he said, "You throw me inside, throw me from the ship." Hatüo hipak me hang, juteih hanghi tei hahshipu hipak me Jonah iye hatüo ship me ngohwante, hangke shilak she wante, numan-e tao tune hatüo yengnyu na, yengnyu te ja she pha she Jonah ngaopu ki. But God, if you are the chosen one, God take cares about you. Tüokhei nang-a Kahwange lipu kahta ja ne mengpu ne meng kema hatüo hipak me Kahwange nang te. When even you don't know what to do it in the situation. Nang te peipu ju heiwan hipak ja me nang üpong yetaope, tao hangke shilak ei no she ngohpu. Try to understand your God is that much powerful God who commanded even the whale, the biggest fish to swallow Jonah. Tüokhei hatüo hipak me noi hatüo yengnyu te peipu, yengnyu te tapu hipak me hatüo nyah peiye hatüo Jonah hahpu teman ngenang. And even that obeyed God and, you know, that vomited Jonah in the right place. Hüyange hatüo nyah noi Kahwang wang wün jaiyange iye khakshupu yengnyu nah me lam, yengnyu nah me hatüo phai ngaiyangki Jonah. In your problems, in your storms, you must know who Jesus is. Tüokhei nang te peipu ju heiwan ümeng hipak me, nang te peipu shaoshipu hipak me, aohi she üte kenpu ütingpa she nang Kahwang yamne ngang. And when you know who Jesus is, Hüyange aope nange aohi Jesu Khrista aohi she nange shinge wangpu ne meng. Your lifestyle change. Tüokhei nang üyin style change menglak. Your worship style change. Nang yoppe kempu nang üyin leileilak. Your everything will be changed. Hüyange nang üyin khongkümpu lei jai ngai. That's why I said the problems will be everywhere. Wherever you go, there will be a problem. Tüokhei tao ihu, tao iwa, ampu nyoi jingte nang taiyapoi, khongkümpu shaoshi ya tengpu üsheiya lan ja jaki ei ngohlak. That's what we can see in the Bible. Samaritan woman having a problem. Tüo jingne teman-e Samaritan sheko te leiwante imo problem imo hatüo kihpu shangshih ngohyangki. When Jesus said, "Call your husband." Aope Jesu-a hatüo Samaritan te ipu nang netan te nang nyikyang yekei sheyang. So she said, "I don't have a man." Tüokhei hatüo Samaritan-e janyangki, üme sük netan yenang she hatüo ki. Jesus said, "You already done five." Hüyange Jesu ite janpu, nang me netan nga already ngohnang sheyangki. You know, my dear brother and sisters, Tüokhei nyanao jeinaolan, tüokenpu nyanao jeinaolan. She having some desire and some expectation in her heart. Hüyange ime hatüo kihpu ja, ülam expectation ne mengpu ime yong ülaopa extra ünu desire ime hatüo ki. It is not written in the Bible. This is just my thinking that I want to share to you. Tüokhei tao hatüo exact ünyan hüyangpoi tao hatüo ihupu numante. My dear brother and sister, Tüokenpu nyanao jeinao. Might be when she married to the first husband, Ao shingpu iman iye üwangpa me chingnyoipu netan-a. Starting something going up very well, very nicely, very romantic atmosphere. Hüyange iman hatüo ki yonge, hatüo ki üwangpa netan-o hatüo ki yonge hake hepu me ünu hatüo ki well iman-o yo hatüo ki tai ngohnang pei. But after that might be some financial problem coming, might be some kind of situation or reason. Ao shingpu hatüo iman üwangpa ne hatüo ki ngohwa jam ünyu hatüo yemeipu ite hatüo financially hatüo ki problem ne meng. She left him and gone to another. Hüyange iye hatüo jingne iye teipu hatüo khongkümpu wanghei ngoipu hatüo shaji mah tai me ünyu ülaopa yam tai. There might be some different problem. Ao shingpu hatüo kahta mo ünyu hatüo ki yoi yemeipu ngoh. He might be have money, but he might be a drunkard person beating her every day. We don't know what is the truth. Ao shingpu i me ngin shinge ne ngoh shipu yangpu ite yong hayingpa ne menge ite satpu jingne ahngtaopu ne ngoh no. She left him, gone again another. Hüyange hatüo Samaritan ünyu jam ahngtao yang ünyu ülao te tai. This is the example I am giving you. Tao hatüowa hangne ipu shi me tao leppu jane he nang hatüo ütingpa Bible me nyampi jiyangpoi tao leppu ne hatüowa kahe nang. Always running from your problem is not the solution. Tüokhei nange hipak phei me teman me problem ngohpu hatüo phei yalin tailak jingne nange taipu hatüo solution peipu ütingpa khakshupu solution. You need to know who Jesus is. Tüokhei teman-e üwangnepa teman-e aohi she teman te kenpu Jesu Khrista teman-e shingyahlak. Who can open the Red Sea before his people, for his people? Aoyin, aohi-e hatüo yengjing ye ütaka aohi-e eppe tamlak she teman hatüo shinglak yang. That is our God. Tüokhei aoyin yengjing ütak kaiye tam hatüo üngan wong ngoh pheipu Kahwang teman Kahwang wong. Shadrach, Meshach, Abednego says that if God save me or not also, I will trust the Lord. Shadrach, Abednego ipu-a iman hatüo aoyin-e ütinglak hüyange teman ütinglakpu Kahwang aohi hatüo te hatüo ütinglaklak shepu hatüo ngohnang. Prayer lifestyle and faith lifestyle. Tüokhei yoppe kümpu style hüyange teman üyin lifestyle khongkümpu teman Kahwang. Even God come down for them in the furnace fire. Aope iman are jak, are jakpu hipak me noi Kahwange iman tangte peiye hatüo ki iman shilam phei. I'm going to pray whatever problem you are facing, invite Jesus in your problem today. Tüokhei taowe tiya numante yoppunang. God is going to Hanghi juhoi wan peiyape numan-e yop tüo. God is going to give you courage. Kahwange nangte hatüo wongnangpu hatüo phaklak. Understand our Jesus who can quiet the storms. Tüokhei Nange shinge yahya aoyin hatüo wangyang wanghe peipu te teke tampu ünganpong Kahwang Jesu Khrista teman phei ngohnang. My dear, He is sufficient for you. Tüokhei tao kenpu aiha meilan, hatüo Jesu Khrista nang jingne hatüo wangpu ngohnang. Some people give up and want to commit suicide. I want to tell them, Jesus is the solution for your life. Tüokhei kahta ütam me hatüo ke yonge shaji nang te peipu ju hei wan-e hülan sheyange nang üyin me shaji suicide ne menglak ju te peipu hatüo ngoh nang üyin kümlak jingne pe tampu hatüo ju te ngohpu ne meng me hatüo hipang me nang Jesu Khrista üjing she nang. I feel burden. Some married couples are very depressed. God telling to me right now for them. Hatüo ütam kahta ütam hatüo chingnyu yange yonge depressed mengpu ja hei ja te mong te yemeipu. As they started with the love, with the affection, now they felt everything over. Hüyange tüoke ja ja shekon ne tan hatüo ke imi tei kenpu hatüo-a lakyang shaji, temi me kenpu-a shaji mah taipu she hatüo ke te. They want to get divorced, the Holy Spirit telling to me right now. Hüyange iman-a ja hei ja te yanhupu mongjang ngohnang. You are godly daughter. Nange Kahwang hayim ngohnang. You must know the word of God. Nange Kahwang ngao shinglak. You need to go more closer to God. Nang Kahwang shishao te o pei ne nganglak wongpong. God has power to restore the things. Tüokhei Kahwang me üngan ngohnang hüyange linge yelak ünganpong Kahwang me ngohnang. God has the power to rebuild your life. Kahwang me hatüo ünganpong ngohnang, nang üyin linge yelak jingne Kahwang me ünganpong ngohnang. Come in the faith, not what the devil speaks for you. Tüokhei nang ütinglakpu tang me Kahwang shishao te peiya hanghi ünupa ünu ngao hatüo te nang üting. Devil speaks, nothing can be good happen in your life. You are not good enough person. Aoshingpu kahshih-e nang te ünu-a, nang üyin-a shaji ümei peipu lakpu ja shaji nang üyin-a shotepu nang i üyin-a sha hatüo ke ünu nang i te. Young girls and young youths, I want to encourage you. Might be devil telling in your mind you have committed the biggest sin. God will not forgive you. Aoshingpu jinlalan tang me hatüo ke numan te, nange Kahwang shishao me nang ünu yong lingyang nangki nang te Kahwange ümeng min min ja she nang üyin te nange nang nying te tai. You might be felt that you are unworthy person that you can worship God. Hüyange nang tai ngohnok taowe Kahwang shishao me taowe hatüo ke loke leilak jingne taowe yoppe kümlak jingne Kahwang ngao ngaolak jingne üme yewang she nange tai ngohnok. There is nothing good remain in your life. Hüyange üyin me shaji hango yeto üme ya she nang tai ngohnok. Sometimes when we believe devil's lie, we feel failures in our life. Tüokhei teman hipak hipak te hatüo ünu phapu ju tai phei teman-a taipu kai teman üyin failure ne mengnang. You need to know what this is saying for your life. Tüokhei nang üyin-e hatüo Kahwang ngao me nang te hanghi i hatüopa üwangne hatüo shinglak pongpong yang. You go through whole Bible, you will find whenever people turn to God with his whole heart, God forgive and God love them, God restore them. Hatüo hipang me aope teman hatüo lei tamyange Kahwang shishao te nang peiya pei, Kahwange khongkümpu-a pewe nyange nang te ümeng jane ümeng, ünu nang te forgiveness. We must have a heart to ask God, "God, help me out." Tüokhei nang üyin me Kahwang te jamlak jingne yupu mongjang nang üyin me hipak phei me. Give me strength, I am not able to walk. Tüokhei nange Kahwang tao nang shishao te kem oklak jingne üme wong yenang, nange wong yahkei sha tao yoppu nang üyin me. God, I don't understand how to pray, could not pray. Hüyange Kahwang tao üpong yetao tao hangke yoplak hüyange yoppe yok hatüo nange Kahwang te. Jesus, help me out. Hüyange Kahwang nang üte jampha tao nang phei jinge jap yop oklak. I believe mighty presence of the Lord moving between us, my dear brother and sister. Tüokhei tao ütinglak ne teman pa me Kahwange nang te üngan toi. Which room you are? Nang ampu room me nang ngohnang. Wherever you are. Ampu nyoijing me nang ngohnang. Rabba Shiante, I feel the heavy presence of the God is going to come over you, my dear. Tüokhei tao ütinglak nang hüyange nang te Kahwang üngan ne nang te jonlak. You have a heart now. Nang mongjang me yong Kahwang yahupu mongjang ngohnang nang me. Ask Holy Spirit, help me. Tüokhei nange Kahwang te yu tao, o yaha üjao nange. Take me out from my depression. Hüyange tao juteih mongshangpu pe nange yin yak ngai pha she nang yop. Take me out from my all kinds of activity which I don't want to do it. Tao yelinghupu hatüo lingpu hatüo nyoijingpu Kahwang nange üte ngai tam pha she nang yop. God is healing your life right now. Tüokhei Kahwange nang te yanne tam. God is touching your life right now. Kahwange nang üyin te jonnang sha. I believe God is going to transform your life. Tao ütinglak nang Kahwange nang üyin lei jai tamlak. I pray for my loving sister and the brothers, Lord. You fill them by your prayer, Spirit of God. Hüyange tao yopnang, hüyange tao Numan jingne yopnang, Kahwang yaha üjao numan te jonne tam she. Give them power to overcome all devil's tactics and the lies. Hüyange kahshih-e ünu-e woipu hatüo üshei hatüo yah ngai tam pha. Empower them, O God. Hüyange iman te nang yaha ja wong üngan pha. Empower them, O God. Hüyange iman te wong pha tam tüoh. Jesus is enough for you. Hüyange Jesu Khrista ja hei wong nang jingne. My dear brother and sister, I cannot reach to you right now. Sha tao nang shong te peiyange tao nang shishao te ngao, nang shishao me ngao yok yangpoi tao kenpu nyanao jeinaolan. Lift up your hand, lift your hand and call Jesus. Nang yak hongyange Kahwang te tiya nange nyik tüoh. Understand Jesus' power. Hüyange nange shinglak-e Kahwang üngan wong. Centurion understands his power. Hüyange centurion i, üyin i me wongpu hatüo shingnang. He said, "Lord, I'm not worthy that you come in my house." Hatüo kahta ipa, O taowa yewang ja nang jinok te nyik ke peilak jingne she iyang. He said, "I know my authority. When I say person come here, he comes. When I go, I said to him, 'Go,' he goes." Taowa taitüoh shi me tainang hüyange yitüoh shi me yenang. It means being a earthly authoritative person, when I have authority, people obey me, then you are the kings of kings. How much powerful you are. Hüyange taowa hatüo kih-a mapu kahtoknyu me ahngpa ne hei ngohnang hüyangpoi kahtoknyu khongkümpu tang me nange ahngpa taowa hangshinne nange wong ngohpu hatüo. You speak from here, it will be done to my servant over home. Hüyange nang hatüo kenting me nange ngaopu ne meng kema üjing servant iya meiklak hatüo. I believe those who are demon possessed right now, they are going to heal in Jesus' mighty name. Tao tinglang nan tiya aoyin i kahta ütam me hatüo ünu-e shayang ngohnang hatüo tiya lanne tamlak. If you are suffering from the sickness, I speak in Jesus' mighty name, you are healed right now. Nange kahtoknyu takhei ten me nang shaoshi nang ka tao Kahwang min me tao tiya ngaonang nang mepu takhei ten tailak. Jesus' authority is greater than all. Kahwang üngan wonga khongkümpu jaja phei sheyongpu üngan wong Kahwang. He is greater than all. Iya jaja phei sheyongpu üngan wong. Right now, he's in Kerala. Iya Kerala me ngohnang. Right now, he's in Bangkok. Iya Bangkok me ngohnang. He can be in the Amazon jungle, which is in Africa. Aoshingpu iya Africa Amazon phao nyu yongjong me ngohnang pei. Everyone obey Jesus. Moilan-e iya Kahwang ngao jayang. That God is with you right now. Tao Kahwange nang phei ngohnang. That right now God is near to you. Sha Kahwang nang shong me ong ngohnang. God is going to touch your life. Kahwange nang üyin te jonlak. Just believe, my dear. Tüokhei ütinglak ya. Problems are universal truth. Teman problems-a teman jingne khongkümpu kahtoknyu khongkümpu me hatüo problems-a ngohnang. Don't run. Face them by the faith and the prayer. Tüokhei nang ütinglakpu me, hüyange yoppu me nang hatüo problems phei nang hokne yongtüoh. That's what Jesus says. Tüo jingne Jesu ipu-a, "I will make the way for you." Tüokhei taowa nang te ütingpa lamnyu linglak. In your problems, Jesus is the way. Nang mepu problem, nang mepu shangshih phei Kahwang Jesu ütingpa lamnyu ngohnang. Escaping and running away is not the solution. Nang hatüo problems nang mepu shaoshipu phei shangshih phei nange taipu-a hatüowa solution, ütingpa solution. Might be you can fall more bigger problem what you are trying to escape now. Aoshingpu nang hatüo problems phei escape ne menglak jingne nang taipu hatüowa yong yin meipu ngoh. My dear brother and sister, Hüyangpoi tüokenpu nyanao, when you deal your problem with the prayer, aope nang hatüo nang jing shangshih hatüo problems phei deal ne mengyang nang aope yopnang kongwang ya with trusting God, hüyange nang ütinglakpu phei Kahwang phei hatüo ke yong ya. Trust God is your father. Nang ütinglakpu phei nang Kahwang te, nang Kahwange üpa she nang ütinglakpu phei yop tüoh. Your father discipline sometime. Ao teman üpa teman te discipline konnyüopu ne teman te shatnang. But father cannot kill. Hüyangpoi teman üpa aopu iye toi jange teman te yeshat. He teach morals. Iye teman üpa teman te leppu moral nyüo tam. I'm also a father of a child. Taowe naha ja üpa ngohnang. When he started to cry brutally, wherever I am, whatever I am doing, I will left and run to him. Aope i yonge yemeipe shapyapei shappu hipak me tao hangki ling ngohyapei hatüo toiya ang tüoyang tao üha shong te phatnang. If today you are crying before God, Tiya nang Kahwang shishao te peiye shappu ne meng you can feel that how God loves you. Nange feel ne menglak-a hangshinne Kahwange meipu, Kahwang hangshinne kenpu hatüo nange feel ne menglak-a. God love is greater than all. Kahwang kenpu-a jaja phei sheyongpu ngohnang. I want to tell you something that God has delivered in my heart for someone here. Tao üte Kahwange ütam ngao deliver ne mengpu ngohnang tao hatüo yome kahta shi ja te tao hatüo ngao. My dear brother and sisters, Tao kenpu nyanao jeinaolan. Sometimes that's become very heavy rush and trouble in our mind when we expect the person to do something and not doing according to us. Teman hipak hipak te hatüo ke yong teman expect ne mengnang hatüo kahta jingne hatüo ling shi phang she. Teman expect ne mengpu ke hatüo kahta yelingpu ne meng kema. And when it not happen, it hurt our heart. Hatüo yelingpu ne meng kema teman mongjang te yong tak peinang. We disappoint. Hüyange teman-e lawange tainang. As we seen in Psalm 55, how David is disappointed because his own people, like his very close companion, is speaking gossip about him. Hatüo David üyin te i sempa i jing yong close friend-e i üyin jeng yong gossip ne menge hatüo ke i jeng ngaopu jingne i mongjang menge paiye menge taipu ke. You know, sometimes devil also want you to be discouraged and disappointed emotionally. Tüokhei, ünu teman te hatüo ke yong emotionally teman te hatüo ke menglak jingne hatüo ke wangnang. You know how? Hangke tüo. If suppose you staying in the home with your family and people, Nang ao leppu me nang ninok noksa he nang kahtalan phei ngohpu ne meng kema. If they speak you something, it feel bad because they are staying with you and you are belongs to them. Hüyange iman-e nang te ütam ipu ne meng kema iman-e numan kahta ne meng taowe te hatüo ngainang. But outside those who are people staying, if they speak something about you, you don't care it. Hüyange nang hatüo ke hangyang i ülao kanting me ngaolan te pa nang ngao hangpu i jai. It won't hurt. Hüyange hatüowa nang mongjang te tak ye. Whatever they speak, let them speak. Hüyange hangye hangye iman-e ngaoyapu men ngaoya she ngainang. Devil also knows. Tüokhei, ünu teman te kahshih-o teman te shingnang. Whom you care the most, Aoyin te nange yonge care ne meng tainangki. Whom you love the most, Aoyin ne nange ütingpa me yonge kenne tai. If he will do something, you will be disappointed, you will be restless. Hüyange iye nang te hatüopa lam me nange yonge kenne, yonge monghüm me taipu kahta ja nang te hatüo ke ngaopu ne meng ma nang te yonge yemei. Jute mongshang tainang. Mongjang peinang. You know, that spare our heart. It feels like it's a breakdown. Tüokhei hatüo kahta nang te hatüo ke ngaopu ne meng ma nang te yong mong peiyange nang te yong taknang. But try to remember, my dear brother and sisters. Hüyangpoi hatüo hipak me nange taitüoh ne ngang ya. In that time also, don't give your ear to the devil. Hatüo hipak mo nang hatüo ke, hatüo ünu yaha te nang hatüo nang na shong ta tai. Because when you will give ear to the devil, he will surely break your unity. Tüokhei, aope nang ünu te hatüo na shong jaiyange hanghepa negative hatüo ngaopu jaipu ne meng kema, nang i jam ngohpu hatüo unity breakdown ne meng tamlak. I will give you short example and we will be close down with prayer. Taowe leppu example ja iyange teman yop ha. You know, my dear brother and sister, when God brought Egyptian out, no, Israelites from the Egypt, Hatüo Kahwange hatüo Israelite, Israel kahtalan hatüo Egypt mepu yah ngaipu hipak me. When God showed mercy over Israelites and brought them out from the Egypt, Hüyange Kahwang shüpshepu kaiye hatüo Egypt kahtok mepu Israel lan yah ngaiyangki. All are jumping, dancing, rejoicing. Iman-e yonge mongmeipu phei iman hatüo ke rejoice, iman üyin me lanyupu ngai. They seen very mighty work, how God delivered them from the Pharaoh. Hüyange iman-e yong hatüo ke, hatüo Pharaoh iman wepa yakpu hangke yan she iman yong mongmei ngohyangki. So dancing, rejoicing, is it? When God do some miracle in our life, we are so excited and energetic, is it? Hüyange kahtalan-e, Kahwange i hatüo ke toi lingpu hipak me teman te yong wongnang peinang hüyange lanyingnang. And then what happened? When they reach near the Red Sea, Hüyangpoi aope iman hatüo yengjing ütak ngoiya pei. So in front of them there is a sea. Iman shishao me yengjing yong yongpu yengjing ngoiya. Forward they can't go. Iman hatüo yengjing kaiye iman tai yok. Backward Pharaoh coming with his army. Hüyange tokphei ma no iman wepalan jang. They are in the midst. Hüyange iman üwopa me iman Can't go forward, can't go backward. Iman shao to kem me tai yok, üne tokphei te ye yokpa hatüo ke üwopa me ngohyangki. Then what happened? You know, some people started to murmur. Tao hipak me, kahta ütam hatüo ke yonge ngu ngan ükongwang. They forget what the God can do and what God done already. Iman hatüo Kahwange iman te hanghi ling, hanghi ümei ling tam hatüo pemei, hüyange sa Kahwang hanghi linglak hatüo khongkümpu pemei. When you give your ears to the devil, what devil will start to mislead you, you know? Tüokhei nange hatüo ünu te hatüo ke nang yaha, hatüo na phapu meng ma. You know, when God take you out from the sin, God take you from the adulteries, God take you out from the some kind of things. Kahwang hatüo khongkümpu yah teilak. When hard situation comes, Aope teman te yemeipu hatüo juwan peiwante, devil started to mislead. Hatüo ünu nang yah tailak jingne. It was very good that you were in the Egypt. At least you are eating meal. Hüyange hatüowa teman te shemei ha shepu teman Egypt me ngohwante pa teman te hahlak tao ngohyang. At least the Pharaoh was not our enemy. At least might be he's taking very hard work from us, but he was not our enemy. Hüyange at least ima Pharaoh-a teman jingne enemy yeje wepa yeje, i ha, aoshingpu iman hahlakpa teman te phang. They started to think that what we were, that was more good than what we are now. Tüokhei, linyangpu hipak tüopa pa shemeipu yang sha teman ngohpu yaphan phei-a she iman ha phenyangki. That's why many Orphahs can go back to the Moab again from the midst of the journey. Tüokhei, mapu kahtalan hatüo ki iman-e ünu tokphei te lei yeyangki hatüo, aope iman hatüo, aope I given you example from the book of Ruth, Orpah, and kind of a daughter-in-law who started journey with his mother-in-law Ruth and the Orpah. Orpah gone from the midst back to the Moab. Tüokhei hatüo Ruth hei Orpah i kia, Orpah hatüo tokphei te leiye Orpah lei yeyangki. Sometimes this also happens to our life. Tüokhei hatüo kia teman yan to hatüo ki pei ne ngoh. When God take you out from the fornications, Hanghipa Kahwange nang üyin hatüo phungei ngampu me yah te yapei. When God take you out from the wrong relationships, Hüyange Kahwange nang hatüo wrong relationship pu nang yah nga yapei. When God take you out from some denomination and some things to bring you in the higher extreme level, Kahwange nang te hatüo ülaopa denomination pu hatüo ta te ngaiye tamlak jingne nang yah te yapei. God want you bring in the promised land, then there is a procedure. Tüokhei Kahwange nang te hatüo iye janpu nyoijing te ngoilak jingne hatüo procedure ngohnang. Try to understand there is a procedure of God. When God calls you, God choose you, God gives you vision. Tüokhei Kahwange nange Kahwange hanghipa position pha hanghipa ampupa hei lam te woine nang te nyik hatüopa nange hatüopa lam yamlak wongpong yang. There is a process. Tüokhei hatüo process ngohnang Kahwang shishao te peilak hatüo ngoilak jingne kempu process ngohnang. When God have taught you something for Him, it is a process. Tüokhei aope Kahwange nang te ngao yapei, ülam jang ngaopu ne mengkema hatüowa wangpu ngohnang. If sudden God gives you, you cannot manage it. Tüokhei Kahwange nang te mok she hatüo phapu ne mengkema nang hatüowa jone yoklak jingne hatüo phapu ngohnang process. There is a process. Tüokhei Kahwange nang te hatüo ülam, hatüo ükong wangpu hatüo process. The process in the wilderness. Tüokhei hatüo wilderness hatüo phaonyu yingjong me hatüo kem. In the wilderness. Hatüo yingjong me. Rasi and the, I can feel many people are now in the wilderness. Tüokhei taowe hatüo mapu kahtalan-a ütam kahta ütam hatüo wilderness me ngohpu ki phaonyu yingjong me üwopa me ngohpu kipu kahtalan ngohnang. They're feeling my previous life was very good. Ütam hatüo ki tainang linyangpu hipakpa tüopa shemei peang she hatüo ütam me nang. I was might be doing very hard work, at least getting food, some salary in my hand. Ütam hatüo ki tao hatüo ki taopu hipak me hei jingne mei ha she. Israelites started to murmur. Israellan hatüo ki yong Israel kahtalan hatüo ki ngunganang wang. But in that time also you can have relationship like a Moses to the Lord. Hatüo hipak mo hatüo ki Moses-e imante Kahwang mepu moiman phapu. That's what the word of God reached to Moses. Tüo jingne Kahwang ngao-a Moses peiyangki. वो गाना भी ना, "डरो मत, चुपचाप खड़े रहो, खुदा की नजात के काम देखो।" God said, "Do not fear." Tüo jingne Kahwang ipa, nyam me ta tei sheyangki. Do not fear. Nyam me ta tei. That's what I want to tell you. Do not fear. Tüokhei tao ihu nang numante, nyam me ta tei. No way. Front of sea, backside Pharaoh. Lam yenang, shao me yeng ching yeng tak, tokphei me Pharaoh wepalan. Your God is a powerful God. Tüokhei nang nge ütinglakpu Kahwange ünganpu ngohnang. He opened the sea. Iye hatüo yeng ching ütak eppe tamnangki. God not called you to go back. Kahwange nang te tokphei te nyiklak, yelak jingne Kahwange nang nyikpu ye. God's word always fulfill. Kahwang ngao, Kahwange janpu ngao-a hipak phei me i promise-a fulfill ne mengnang. We need to surrender our life like a Joseph. Tüokhei teman üyin-a Kahwang shishao te surrender ne menge peilak wong. As Joseph has surrendered his life, Joseph i üyin phanne pha Kahwang te phapu. He feel betrayed by his brothers. Hüyange iye yonge kao i jeilan phei hatüo ke yan. He need to run away. I yanne taiyangki. He need to go to the prison. I hatüo jail te onglak no i ngaiyangki. But that was trailer. Picture was remain. Tüokhei hatüo trailer hei ngohnang hüyange i jing picture ünyu to. So whatever situation you're going through, that is trailer. Tüokhei nang üyin te hanghipa ya tu shao hao ngoiyape hatüo training ngohnang. Picture is remain. Tüokhei nang ngoiklak nang future hatüo picture ünyu ngohnang. When God calls you, Aope Kahwang nang te nyik ya. He is faithful. Iye yong faithful ngohnang. Last word, God says, "What good work I started in you, I will be completed." Tüokhei nang üyin me hanghipa ümeipa ükongwang hatüo ke üküm te ngoi she tao nange hatüo üwang ne wangpu ke üküm te ngoi she tao hatüo ümeipa ling tam. Process is painful. Tüokhei teman üyin te hatüo process-a yong taknang. It's a painful. Hatüo yong taknang. But deal with prayer. Tüokhei nang hatüo phei nang yin yoppu phei nang deal ne meng tüo. I believe God is talking, that's why time going on. Tüokhei Kahwange ngaopu jingne tao hatüo hipak tainang. Because there was nothing in my mind before I began to preach. Hango yenang tao hatüo hüyangpoi Kahwang ngaopu tangpe tao ngao. But God wanted to talk to you. Hüyangpoi Kahwange nang üyin ngaolak jingne ngaopu ngohnang. Try to know who Jesus is in your storms. Tüokhei aope nang shaoshipu hipak me Jesu Khrista aohi shi nang hatüo shingne kongwang ya. God will fulfill all the things. Tüokhei Kahwange nang khongkümpu wongpong üshei fulfill ne menglak Kahwang ya me ngohnang. He is faithful. Iye yong khakshupu kahta. When Israelite need food, he given manna. Aope Israellan i, iman shinyao yeng lipu hipak me imante hahying hatüo manna phapu Kahwang ngohnang. When they feel thirsty, God gives them water. Aope iman yeng li yape yeng lipu hipak me imante yeng phapu Kahwang üngan ngohnang. Do not disappoint from your failures. Tüokhei nang aope disappoint ne menge nang failure taiyange nang aope lahwange disappoint ne meng. You are in the journey. Nange sha journey ngohnang. I am in the journey. Tüokhei taowe journey ngohnang, teman-e yin kempa ja li ngohnang. To reaching final destination before many stations comes. Tüokhei teman-e taipu nyoi jing te ngoilak jingne mapu station haonang, teman-e yin kempa ja ngohnang. And that's what I want to encourage you. Tüokhei tao hatüo me yaphan. Your final station is not where you are standing now. Nang final station hatüowa ye nang ngohpu sha nang ngohpu nyoi jinge nang jing final destination yeji ja. Every station have some different experiences. Tüokhei nang sha nang ngohpu hipak mo nang üyin te yong experience meng pei ngohnang pei. Try to learn what God is teaching you in that situation. Tüokhei tüo hipak mo nange Kahwange nang te hanghe nyüo hatüo shinge yahne ngang tüo. Today you do promise, "I will not give my ear to devil to speak." Tüokhei teya nange Kahwang phei janpu yahtüo tao na, ünu yaha ngaopu hatüo jaine te tamlak she nang. Because nothing happens in my life without God's permission. Tüokhei üyin-e Kahwang mepu janpu, Kahwang mepu shüpshe kaiye hango ye-oklak nang. You tell to the devil, "As much as God permitted you, only you can interfere in my life." Tüokhei, ji Kahwange üte hanghipa permit ne meng, hanghipa ngaowe pei hatüo te nang interfere ne tameng she nang kashi ünu phei hatüo ke ongnang. Surely your end is near. Tüokhei, hatüo ke ngohpu ne meng me nang jing ina ong ngohnang. God given us grace. Tüokhei Kahwange temante yong wongnangpu. God given us power. Kahwange temante wong phang ngohnang. Financial crisis cannot destroy my faith. Tüokhei temante shinghei ngin hatüopa yemeipu shinghei ngin yekao kame nang üyin meng ta. If people are with me or not with me, cannot discourage me. Hüyange kahta üphei yengoh iya ngoh hatüo me nang discouragement ta tai. I will keep my faith over Jesus. Hüyangpoi tao ütinglakpu-a Kahwang phei anglak she nang. Who can quiet the storms? Aoyin hatüo wangyang wanghi te tike tampu ünganpong Kahwang ngohnang. Let's today night you spend your night with Jesus. Tüokhei teya Kahwang phei chinghai japu yane nang yaya. God bless you. Kahwange moiman shi. Tomorrow again we'll be live. Ngayao teman hatüo ke live tailak. I believe today God talked to my heart too. Tüokhei teya tao ütinglak nang ümong jang to Kahwange ngaopu. Every day God teach something new. Hipak phei me yajaipu me Kahwange üte Hipak phei me lesson ülan yao tamnang. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman. May God strengthen you. Moilan te Kahwang wongnang pha. Today we come to learn. Teya teman hanghi shing yah. Running from the problems are not solutions. Tüokhei teman-e, teman üyin te peipu shangshih me phatte taipu hatüo solution yeje. But praying, Hüyangpoi yoppu. Trusting, Kahwang te ütinglakpu. And knowing who God is. Hüyange aohi Kahwange ütingpa aohi she. Transform you. Nang üyin lei jai tampu. And gives you solution. Hüyange hatüo solution phapu. And everything in your life. Hatüo khongkümpu Kahwange nang üyin phapu. May God bless you. Tüokhei Kahwange moiman she. I feel to go whole night in the prayer today. Tüokhei teya tao, hatüo ya khongkümpu yoppu tai. Because whom you love, now you wanted to spend time with him. Aoyinne kan ngohnang hatüo hipak me tai ngohnang. I want to tell you, youth, love Jesus. Tüokhei tao ihupa Kahwang te kan yahnang. He will never cheat you, disappoint you. Iye aopu nang üyin pe min min ja hüyange aopu nang te disappoint. Might be people can't understand your heart. Ao shempu Kahwange nang üyin jeng yeshing no. But once you come to love with Jesus, you will realize he's that one person can understand your heart. Tüokhei i ja hei, aope nang hatüo kahta shing peiyape, i ja hei nang üyin mongjang shing ngoh. Even night will go away, you will not know even that it is taking so long time. Hüyange iman hatüo ke, hipak lin me taipu iman yeshing. I pray that those who are joined right now, they may go and see whole video today. God will talk to you. Tüokhei taowe yoppu to inang sha aohi join meng yope hatüowa shao taipu üküm ne ngoi she nange leipu ne meng kema nang-o moiman taopu ya ja ne menglak. May God bless you. Moilan te Kahwang. You can send your prayer request to us. Tüokhei nang hanghipa prayer request ngoiyape nang-o sendpu oklak. Surely we're going to pray. Tüokhei teman-e numan te yoppe tamlak ngohnang. God will bless you. Kahwang moiman pha. Amen. Amen.